Horas ma banta ganupan. Salam sehat, tetap semangat. Banta ganupan, hata ni Tuhan na sihol jaloonta bani panorang on, buka hita Bibelta humbani 1 Musa 32, 1 Musa 32 ayat 13 das hubani 21. Paima ibasa hita on, paunduk hita uhurta, martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa na marianan i nagori atas, tarima kasih banggal sombah nami hu Bamu. Halani totap ope Tuhan ibalosi Ham pangindoan nami, isuhuni Ham sura-sura nami, marhasadaon hanami laho manangihon hataMu. Ibagas ai Tuhan, buka Ham uhur pakon ni pingkiran nami, ase boi iarusi hanami hataMu, boi ihagoluhkon hanami hataMu bani pardalanan ni goluh nami. Ibagas Kristus Jesus, tarima kasih ma hu Bamu Tuhan. Amen. Hubanta ganupan na hinarga ni Tuhanta Kristus Jesus, basa hita hata ni Tuhan na tarsurat bani 1 Musa 32 ayat 13 das hubani 21, ase irik-irik hita ibagas uhurta ibasahon hanami hunjon, basa nasiam homani bani Bibel nasiam ijin atene. 1 Musa 32 ayat 13 das hubani 21. Surat banggal ni ipaikat suruhan ni mamboan siluah hubani si Esau. Lanjar ijai do ia marborngin borngin ni ai. Dob ai ibuat ma humbani na adong bani, bahen siluah bani Esau, abangni ai. Ai ma 200 hambing boru-boru, ampa 20 hambing tunggal, 200 biri-biri boru-boru, ampa 20 biri-biri tunggal. 30 unta na pabagotkon rap pakon anakni, 40 lombu boru-boru, ampakon 10 lombu tunggal, 20 halode boru-boru, ampa 10 halode tunggal. Iondoskon ma ai hubani tangan ni jabolonni, pulig bei satumpuan, lanjar nini ma hubani jabolonni ai: Parlobei ma hanima mandipar, anjaha marholang-kolang ma bahen hanima tumpuan in. Ihatahon ma bani parlobei ai, nini ma: Anggo pajumpah ho pakon abang si Esau, anjaha isungkun ho, jabolon ni ise do ho? Na laho huja do ho? Anjaha ise do simada on na i lobeim on? Jadi balosi ma: Si Jakob jabolonmu in do simada in. Sibere-bere do in na tinongosni hubani tuanku si Esau, anjaha irik do ia hun pudinami. Sonai do homa iparentahkon hubani na paduahon, na patoluhon, ampa na mangihut tumpuan ni pinahan ai, nini ma: Songon hatangku nongkan ma hatahon hanima bani si Esau, anggo pajumpah hanima pakonsi. Anjaha hatahon hanima ma homa: Jabolonmu si Jakob hun pudi nami ope. Halani nini uhurni, padearonku do lobei uhurni marhitei sibere-bere na pinaikat parlobei, dob ai pe ase idahonku bohini, anjaha do andohar ra ia manjalo ahu. Jadi paikat ma sibere-bere ai parlobei, tapi ia sandiri marborngin do bornginni ai i parbarung-barungan ai. Ai ma dasni. Salinari hubanta haganupan, horas ma banta ganupan. Balosi nasiam namin. Horas banta ganupan, salam sehat. Dear hubanta haganupan na hinarga ni Tuhanta Kristus Jesus, anggo isungkun hita, ise ma hita gakni na marsanina na lang ongga pasitik? Ise ma hita na marsanina humbani haetek-etekon nari lang ongga marsoal? Rata-rata. Rata-rata do inang bapa, songon hata ni hita Simalungun, biak do tolur na sasangkak marsiogosan, biak do buluh na sangkambona marsidagosan, marsiogosan. Na manggambarhon na gati muncul persoalan bukan dengan orang yang jauh. Lang humbani halak na daoh, biasani muncul persoalan ai ma bani sindohorta. Orang-orang yang dekat hubanta. Hasiunikni, muncul persoalan ai mungkin bani masa-masa lalu, lang ongga ibicarahon, lang ongga ituntaskon, nini uhurta sipata domma salosei ai. Nini uhurta domma lang pala ingat-ingat ai, tetapi inang bapa, tang parbagas ni ai, ra do dalape tuntas. Ra. Ai ma sigati memang ihatahon hita, ya, namin anggo au lang pardomdom, cuma dokah, pardingat. Artini, nggak tuntas sebenarni, lang tuntas sebenarni, membekas ope, terluka ope, hasil lang na dingat-dingat. Oke, pori lang idingat-dingat, apakah persoalan itu sudah selesai? Inang bapa, antara Esau pakon ni Jakob, haganupan hita na mambotoh, sidea on sirindu-rindu. Esau dan Yakob itu kembar. Anggo ibasa hita bani 1 Musa 25, ijai isobut do bahwa Esau pakon ni Jakob ai ma kembar ni anak ni Ribka. Sanggah marumur 40 tahun si Ishak, martonggo ia ase tubuhan tuah. Betul, sanggah marumur 60 tahun si Ishak, tubuh ma sirindu-rindu, ai ma si Esau pakon ni si Jakob. Si Esau orangnya angkulani girgir, janah marambulu, Jakob lang lopa. Janah biakni pe, sipatni pe marbeda antara sikahanan pakon ni sianggian, Esau pakon ni Jakob. Ai do hubanta haganupan, 20 tahun persoalan itu ada di tengah-tengah mereka. Aha do persoalan ai, inang bapa, lang pajumpah ope sidea dob konsi dong persoalan muncul i tongah-tongah ni sidea. Dong kesalahan ni Yakob bani panorang ai. Anggo ibasa hita holi bani 1 Musa 27, sabotulni domma tangkas. Saat Jakob memanfaatkan kelemahan ni Esau sanggah loheian dengan menjual hak kesulunganni, sikahananni, hubani sianggian ai, hubani dirini, hubani Jakob. Ai ma na parlobei. Esau ibagas na loheian ia, ipangindo masakan ni si Jakob, lalu si Jakob mangkatahon hubere bam bubur kasang, kacang merah. Tapi bere bakku, au gabe sikahanan da, nini. Oke, nini, ibere. Dob konsi ai na paduahon. Kesalahan ni Jakob homani ai ma sanggah ia manipu use. Halani sebetulni kan sanggah Ishak do mamatua laho mamasu-masu anak sikahanan, tujuanni sebetulnya Esau. Tetapi justru lah memanfaatkan ai kembali si Jakob. Halani Esau bani panorang ai lang ijai. Na mamanfaatkon ai, ai ma si Ishak na menipu Esau, gabe lang ia na ipasu-pasu si Ishak. Tapi ise do? Jakob. Ai do ase inang bapa, sanggah ia manjalo hak kesulungan ai, Esau kehilangan hak empat. Opat. Opat hal na kehilangan bani panorang ai. Aha ma ai? Ai ma hubanta haganupan idah hita dong piga-piga tradisi adat, peraturan na bani sidea bani panorang ai. Agak mirip, agak mirip pakon ni hita Simalungun. Na parlobei anggo sikahanan ai ma, ia do mamboan goran ni keluarga ai. Ia do mamboan goranni. Jadi anak kebanggaan do anggo si kahanan bani tradisi ni sidea. Agak mirip pakon di hita Simalungun. Jadi anak kebanggaan na sadokahni on Esau, domma irebut si Jakob. Ai ma na parlobei. Na paduahon, soal warisan. Tading-tadingan, gayang-gayang. Anggo on agak beda pakon ni hita, kecuali manokoh. Anggo manokoh nani ai ra. Anggo bani sidea panorang ai inang bapa, anggo si kahanan parbagiananni dua hali lompit bani adek-adekni. Jadi anggo dong dua partapakan, dong dua kobun, dong ijan kobun, dong ijan partapakan, dong ijan rumah, dong ijan sawit. Ni anggo bennami i Silau Kahean, anggo songon nasiam ijon, dong do andai partapakan hinan, i Aman Damei, dong do andai Bah Magor Jumata, dong do na ijan, dong do na ijan. Ai parbagianan ni si kahanan. Alo. Perumahan na i tiga ai, alo, ai si kahanan. Dua hali lompit. Ai ma anggo bani sidea. Hita lang dong dua hali lompit, kecuali anggo manokoh. Anggo manokoh si kahanan ra do tolu hali lompit. Ibakku ganup, ibakkuhon ni ganup. Au do mangurus inang tene nini, au do mangurus bapa tene, bakku dai nini. Ai panokoh. Maaf da anggo hona hita lolo, au silap, silap, silap dai. Na patoluhon, si kahanan ai ma pewaris ni keluarga. Ai ma ase mirip pakon hita. Hita anggo sanggah mangipuk hinan tondong, ise si kahanan ai do ilantik gabe pengganti ni bapa. Bere ma gotong, bere ma bajuni, wah, on ma bapa ai, ninta do. Ilantik ma ai gabe pewaris keluarga, mirip pakon hita. Na lang mirip na sada on. Anggo si kahanan, on ma na gabe malim. Alo, on ma pembawa ibadah bani keluarga ai. Ai do ase inang bapa, anggo bani tradisi ni sidea, si kahanan sama dengan orang yang membawa agama ai hu tongah-tongah ni keluarga ai. Ase sonari on kan, sipata lang si kahanan gabe sitiruon dalam hal peribadatan. Ai tradisi ni sidea. Haopatsi ma on na irebut Jakob. Haopatsi ma on na irebut Jakob, mambahen betul-betul Esau sakit hati, bahkan berniat untuk membunuh. Anggo ibasa hita bani 1 Musa 27, 1 Musa 27 ayat 41. Silakan basa nasiam. 1 Musa 27 ayat 41, dear basa hita tene. Basa hita bani Bibelta. Dua, ya. Dob ai sogam tumang ma uhur ni si Esau mangidah si Jakob, halani pasu-pasu na dob pinasipasuhon ni bapani hubani. Nini ma ibagas uhurni, dohor mando partangisan ni bapa. Ai bunuhonku ma anggingku si Jakob ai. Wajar dia sakit hati karena dia kehilangan haknya, kehilangan kesulungannya, kehilangan berkat na seharusni bani gabe bani adekni. On ma mambahen ia berniat untuk membunuh adekni si Jakob. Hubanta haganupan tontu on membekas, halani itangar Rebeka do ai, itangar inangni do ai. Ai ma mambahen lintun si Jakob hu rumah ni tulangni. Tapi lagi-lagi si Jakob di sana juga melakukan hal yang mungkin di luar pikiranta. Saat dia dengan tekniknya, dengan caranya memperoleh sonai bahatni hinadongan ni tulangni, simatuani, gabe bahat biri-birini, gabe bahat hambingni, gabe bahat halodeni pakon ni na legan na imilikini. Hubanta haganupan, teksta on bani panorang on ai ma naha do ia menyelesaikan persoalan na adong bani. Naha do Jakob menyelesaikan persoalan na adong bani na dob isimpan ai selama 20 tahun, inang bapa. 20 tahun mereka tidak ada kontak. Seng dong ope songon hita on. Anggo magigi hita iblokir WA-ni. Seng dong ope songon hita on, boi video call pakon ni na legan. Sedia blas lang memang pajumpah. Selama 20 tahun. Bayangkon ham. Marngot-ngot do on ibagas uhur ni Jakob. Saat dia homa dapot perintah humbani Tuhan, maningon mulak do ho hu Kanaan, ijai do hutamu. Halani ia kan huta ni Laban, huta ni tondongni, simatuani. Maningon mulak do ho, jumpahkon do abangmu si Esau, nini Naibata hubani. Apakah ia bisa berani dengan bermodalkan nongkan ai? Sementara dia punya masa lalu yang menyakitkan, dia punya masa yang mencekam ketika dia mengingat bahwa dia akan dibunuh oleh abangnya, si Esau. On ma strategi na ibahen si Jakob, inang bapa. Naha do tongon hita, apakah kita masih tetap menyimpan dendam? Apakah kita membiarkan masalah itu didiam-diamkan tetapi marngot-ngot ibagas uhur? Sanggah padua-dua ham pakon ni inang sin rumahmu, isahapkon ham do namin ai, tapi ianggap ham lang masalah halani na iakal-akali sindohormu. Menurut kita domma bebas, domma salosei persoalan ai. Tapi inang bapa, hata ni Tuhan ma tasaborhon on songon topikta. Songon topikta, ibasahon hanami. Topikta bani panorang on, bani minggu on ai ma hasadaon ampa damei ibagas Kristus. Hasadaon ampa damei ibagas Tuhan. Hubanta haganupan, anggo isobut bani panorang on hasadaon ampa damei ibagas Tuhan, mari kita lihat aha langkah-langkah na sihol sibahenonta domu hubani hata ni Tuhan na ijalo hita saborhon on. Na parlobei, mari kita belajar. Saat hata ni Tuhan on pagolpahon hubanta, idah hita bani bindu 32 ayat 9. Silakan buka ham Bibelmu. Bindu 32 ayat 9. Anggo domma, basa hita. Dob ai nini si Jakob ma, Ham Naibata ompungku si Abraham, Ham Naibata ompung ni si Abraham, Naibata ni bapakku si Isak, Ham Jahowa na mangkaholongi, na mangkatahon hubakku, mulak ma ho hu tanoh ni hade-hademu, hubahen pe na madear bam. Anggo itoruskon hita mambasa on das hubani ayat 12, tangkas do ijon pesan ni Tuhan, hubahen pe na madear bam. Mase? Halani kondisi ni Jakob bani panorang ai lang dear. Dia memiliki masa yang mencekam dengan abangni si Esau. Dia memiliki rasa takut dengan abangnya si Esau. Mengatasi ai na parlobei ase boi ia mardamei adalah waktunya dia merendah di hadapan Tuhan, martonggo ia ibagas dirini. Marunduk ni uhur dia beribadah kepada Tuhan, janah mangindo hasasapan, petunjuk humbani Tuhan. Manrogop ma si Jakob. Janah anggo idah hita bani ayat 12. Ai Ham do mangkatahon, sai bahenonku do na madear bam, anjaha bahenonku do ginomparmu songon horsik na i laut, na so tarbilangi halani bueini. Janji ni Tuhan jelas bani Jakob. Saat dia merendah di hadapan Tuhan, langkah na parlobei laho patorsahon hubunganni pakon Esau adalah ia parlobei mangindo hasasapan ni dosa hubani Tuhan Naibata. Ijai ma ia marunduk ni uhur. Di sana dia merendah dan minta petunjuk hubani Tuhan. Inang bapa, naha do hita manyalosaihon sanggah hita mengalami kesulitan, sanggah hita tidak bisa mengatasi persoalanta, aha do na ihorjahon ham? Bukankah hita jundo? Sipata mara hape lang maringgas. Sipata hita sip-sip, mago-mago sip. Parsahapkon pe besut. Iparsahapkon pe songon na lang ibagas uhurmu. Saborngin on, jumpah hita balos. Pertama yang harus kita lakukan adalah mari berdoa. Totap martonggo. Mangindo petunjuk hubani Tuhan, halani lang taratasi au masalahkon Tuhan, dong bani diringku na lang tarsalosaihon au, aku mau berdamai dengan saudaraku. Ijai ma hubanta haganupan, dia berdoa hubani Tuhan. Nai ma homa ni age hita masalah, mari kita selesaikan persoalan kita dengan caranya Tuhan, bukan caraku. Dengan metodenya Tuhan yang istimewa, nini bani si Esau, bahenonku pe na madear. Melangkah laho padearhon. Melangkah untuk memperbaiki. Anggo untuk memperbaiki do on, bukan berarti au sip-sip. Bukan berarti au mago-mago sip. Uhurhu huparuhur. Na pe nini halak uhurhu bangku, au do sikahanan. Au do na sisungkunon, pansarianku do on, pakon ni na legan. Mari bicarakan dulu dengan Tuhan. Aha do hata ni Tuhan bangku sanggah au mengalami persoalan? Aha do hata ni Tuhan bangku sanggah au mengalami kebuntuan? Aha do balos ni Tuhan sanggah au marsoal pakon sindohorku, saninangku? Hubanta haganupan, nini ia marunduk hubani Tuhan. Na paduahon, na ihorjahon si Jakob bani panorang ai, ai ma mengatur strategi. Naha do bahenonku on? Aha na dong bani, ai iberehkonni. Anggo idah hita ijin inang bapa, bani ayat 14, 200 biri-biri, 200 hambing boru-boru, dob konsi ai 20 hambing tunggal. 200 biri-biri boru-boru, 20 tunggal. Anggo ietong gani sonari on, kira-kira sadia ma hargani on? Baen hita pukul rata ma sonari on, anggo boru-boru baen hita hargani 1 juta, baen hita 1 juta. 200 juta nilai ni boru-boru. Anggo tunggal biasanya 4 juta, 5 juta. Dob konsi ai biri-biri pe homa sonai, etong hita biar gampang. Ulang baen hita berkelas atau pakon ni na legan, memang gian disedia mahal-mahal do. Tapi kita buat 1 juta. Berarti ai pe domma 450 juta. Ih. Tambah ope nini nongkan ai, 30 unta na pabagotkon, na marang poso ge, na maranggetek. Pakon jumlah na legan, boi hatahonon humbani segi nominal itu tidak sedikit. Lang na otik ai. Lang na otik na sibere-bere ni siluah ni Jakob untuk memohon maaf hubani abangni. Dia sungguh-sungguh hatinya memohon maaf, imannya memohon maaf, hartani pe dihut laho. Halani ai do hinan na irebutni. Ai do na hinan na irampokni, tanda petik, humbani abangni si Esau. Ai ma homa ni iboan mulak use hubani abangni ai. Dia mengatur strategi. Alo, songon hita do ai, baen lobei anak boru jabu lobei. Humpudi ma hasuhuton. Na paduahon, na patoluhon, dia mengatur strategi, lang langsung ia. Janah hubanta haganupan, na patoluhon, na paopatkon ai ma, saat ia marjumpah pakon ni si Esau, dia marunduk ni uhur das hubani lantai, das hubani tanoh, pitu hali marsombah hubani abangni ai. On do halak na niat untuk padearhon, mengatasi persoalan pe. Pitu hali ia marsombah, dia mohon ampun, dia mamboan siluah, sedo halani siluah ai namin, tapi memang niatni domma itonggohon, itonggohon, ihorjahon, dob konsi ai isombahkon. Ijai ma na mardame ai songon di topik minggunta ai. Ai do hubanta haganupan, mari berdamai. Bukan mengandalkan aku benar. Ham do hinan na mangondoskon ai, kan domma hubere bamu bubur. Ham do hinan sanggah laho mamasu-masu amang on, lang dong ijai ham ahu maundukkon. Domma bangku ai. Dia tidak menghitung itu, tapi itu merupakan dia salah, au salah. Anggo dong ma sonon na marsanina, anggo dong ma sonon na markeluarga, dong ma sonon sama hita majelis, sama pamarhorja, au na salah. Au na marunduk ni uhur. Au na mangaku marsombah parlobei au hubani Tuhan. Biarkan kita berdamai dengan caranya Tuhan. Bukan mengandalkan kekuatanku, bukan mengandalkan hinadonganku, asa ibotoh ulang itokoh-tokoh ni au, au pe boi do, kan gati do sonai. Tapi banta ganupan, ketika dia merendah di hadapan Tuhan, dia juga marsombah hubani mohon ampun. Janah anggo ibasa hita bani ayat selanjutni, lang ijalo si Esau siboan-boanni ai, sibere-bereni ai, siluahni ai. Parmulak ni saninani ai do irohop. Isummah saninani ai, tandani sedia mardame. Ai do hubanta haganupan, nats on mangajari hita, mari berdamai dengan caranya Tuhan. Mari berdamai dengan petunjuk dari Tuhan, bahenonku do ho dear. Bukan menjadi orang yang lari dari persoalan, tetapi orang yang siap didamaikan oleh caranya Tuhan dan tetap dibimbing dengan strategi yang Tuhan siapkan untuk dirita. Ase banta haganupan, pori isungkun ise hita na lang ongga marsalah, pasti ongga do dong salahta hubani saninanta, hubani sindohorta, hubani orang tuanta. Tetapi ise do na mamungkah laho manrohi, ise do na mungkah laho pajumpahkon? Mungkin songon si Esau pakon Jakob. Tuhan mangkatahon, mulak ma ho mardear pakon saninamu. Saborngin on, inang bapa, mulak ma ham mardear pakon saninamu, martonggo ma ham hubani Tuhan, mohon ampun hubani Tuhan. Dan Tuhan berkata songon hubani si Jakob bani panorang ai, Ahu sihol mambahen na madear bani goluhmu. Ikuti caranya Tuhan untuk mambahen na madear, berdamai bani pardalanan ni goluhta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma sombah nami hubamu Tuhan, domma ijalohon hanami hatamu. Buka Ham uhur pakon ni pingkiran nami ase ra hanami martoruh ni uhur Tuhan. Mangelek hanami ibagas keterbatasan nami, hanami bukan orang yang sempurna, hanami orang yang pernah melakukan kesalahan, tetapi juga saborngin on hanami mohon ampun hubamu Tuhan. Ampunkon Ham kesalahan nami, ampunkon Ham hahurangan nami, sonai do age hubani sindohor nami, hubani orang tua nami, hubani sanina nami, hubani keluarga nami, ase mardear tongon hanami Tuhan mandalani ari-ari ni goluh nami. Tarima kasih ma hubamu Tuhan, jalo Ham ma hanami ibagas Kristus Jesus, ase madear ma tongon hanami, malum ma luka batin nami, malum ma parsoalan nami, malum ma borit ni uhur nami, malum ma Tuhan age dendam na dong hinan ibagas pikiran nami, mardear ma hanami Tuhan saborngin on. Tarima kasih ma hubamu Tuhan. Amen.